Jetzt ist die Zeit, wir beten an. Komm, jetzt ist die Zeit, in dein Herz. Komm. Noch einmal herzlich willkommen. Encore une fois, bienvenue. Ich mag nicht anfangen zu predigen, wenn die Gegenwart Gottes nicht da ist. J'aime pas prêcher quand la présence de Dieu n'est pas là. Ich liebe es, wenn Gott sich wohlfühlt. Moi, j'aime quand Dieu se sent à l'aise. Und ich glaube, dass Gott sich gerade jetzt wohlfühlt. Et je crois que maintenant, Dieu se sent à l'aise. Und wenn Gott sich wohlfühlt, dann fühle ich mich auch wohl. Alors, quand Dieu se sent à l'aise, moi aussi, je suis à l'aise. Dann bin ich entspannt. Alors, je suis détendue. Und ich glaube, oder ich möchte mal fragen, wer hat die Gegenwart Gottes, wer spürt da gerade, dass die Gegenwart Gottes hier Donc, ist? j'aimerais demander qui sent que la présence de Dieu est là maintenant. Ich glaube, es ist wichtig. Je crois que c'est important. Gott möchte etwas immer machen, wenn seine Gegenwart da ist. Dieu veut toujours faire quelque chose quand sa présence est là. Ein Chirurg Un chirurgien wird dich nie operieren, wenn du nicht eingeschläfert bist. ne va pas t'opérer si tu n'es pas endormi. Aber keine Angst, Gott wird dich nicht aufschneiden heute Mais Abend. pas de peur, Dieu va pas te couper aujourd'hui. Er möchte dir etwas Il geben. veut te donner quelque chose. Ich möchte gerade anfangen mit einem Bibelvers. J'aimerais commencer avec un verset biblique. Und das steht im Römerbrief. C'est écrit dans Romains. Und es ist ein Lieblingsbibelvers. C'est un de mes versets préférés. Aber heute Abend ist es mal so ganz neu geworden. Mais ce soir, j'ai eu comme ça une révélation. Und da steht Paulus: Et là, Paul, Erneuert eure Sinne renouvelez vos sens oder vergrößert eure Sinne, ou élargissez vos sens damit, pour que, das ist ganz wichtig, c'est très important, damit ihr erkennt, pour que vous reconnaissiez der Wille Gottes. la volonté de Dieu. Und dann sagt er etwas, wie die Christen gar nicht gewohnt sind. Et alors, il dit quelque chose que les chrétiens ne sont pas habitués. Er sagt, der allgemeine Wille Gottes, Pour la volonté globale de Dieu, der gute Wille Gottes la bonne volonté de Dieu oder der vollkommene Wille Gottes. ou la volonté complète de Dieu. Es gibt drei Wille Gottes. Il y a trois volontés de Dieu. Und ich glaube, die meisten Christen, wie ich kenne, Et je crois que la majorité des chrétiens que je connais, die möchten im allgemeinen Wille Gottes leben. ils aimeraient être dans cette volonté globale. Sie wissen, sie müssen die Bibel lesen, Ils savent, ils doivent lire la Bible. sie müssen ab und zu anbeten De temps en temps, ils doivent adorer. und sie müssen Achtung geben, dass sie keine Sünde machen. Et il faut faire attention de ne pas faire de péché. Und die sind zufrieden. Et avec ça, ils sont contents. Aber mir langt das nicht, Mais moi, ça ne me suffit pas. weil es gibt einen guten Wille Gottes Parce qu'il y a une volonté bonne und es gibt einen vollkommenen Wille Gottes. et il y a une volonté complète. Und wenn du im vollkommenen Wille Gottes lebst, Et quand tu vis dans cette volonté complète de Dieu, dann wirst du voll im Übernatürliche reingehen. alors tu vas rentrer complètement dans le surnaturel. Ich gebe dir noch ein Beispiel. Je te donne un exemple. Am Samstag geht mal Jesus in die Synagoge rein Un samedi, Jésus va à la synagogue. und er sitzt sich vielleicht in die dritte Reihe, Il s'assied peut-être dans la troisième rangée, der zweite Stuhl, deuxième chaise. und dann kommt die Jesaja-Rolle vorbei. Et alors, il y a ce rouleau de Ésaïe qui passe. Und jeder liest eine, zwei, drei Strophen von Et chacun lit comme ça 2-3 strophes de ce rouleau. und er gibt die Rolle weiter. Et on transmet le rouleau. Und er gibt die Rolle weiter zu Jesus. Et on donne après ce rouleau à Jésus. Und Jesus, Et Jésus, zufälligerweise, par hasard comme ça, lest diese Bibelvers. il lit ces versets bibliques. Das kennt ihr alles. Vous connaissez tous. Der Geist des Herrn ruht auf mir. L'Esprit du Seigneur est posé sur moi. Er hat mich gesandt, Il m'a envoyé die gute Nachricht der Elende zu bringen, pour amener la bonne nouvelle au peuple, Menschen zu heilen pour guérir le peuple. und viele gute Sachen. Et beaucoup de bonnes choses. Und dann sagt er, Et alors il dit, und jetzt geschieht es. et maintenant c'est accompli. Glaubt ihr, dass es ein Zufall war, Est-ce que vous croyez que c'était un hasard? dass er gerade an diesem Platz, diesen Samstag, da gesessen ist, wie die Rolle gerade zu ihm gekommen ist? Que ce samedi-là, il était juste assis à cette troisième rangée, deuxième chaise, quand le rouleau est venu chez lui. Das war dieser vollkommene Wille Gottes. Ça, c'était cette volonté parfaite de Dieu. Und viele haben es von euch schon erlebt, Et beaucoup d'entre vous ont déjà vécu dass es so Momente gibt, qu'il y a comme ça des moments
Du kaufst ein Auto, du kaufst ein Haus Tu achètes une maison, une voiture, und plötzlich weißt du, du hast das Haus, wie Gott für dich gefunden hat, du hast es gerade gefunden. et tout d'un coup, tu sais que la maison que Dieu a prévue pour toi, elle est là. Das bedeutet, du bist gerade in dem Moment im vollkommenen Wille Gottes. Ça veut dire qu'à ce moment-là, tu es dans la volonté parfaite de Dieu. Und es lebt sich gut. Et on vit bien là-dedans. Wenn du das richtige Haus, das richtige Auto, Si tu as la bonne voiture, la bonne maison, die richtige Frau, la bonne femme, den richtigen Arbeitsplatz hast, le job, le bon job, es geht alles leichter. tout est beaucoup plus facile. Es ist fantastisch. C'est fantastique. Und da steht geschrieben, wenn wir unsere Sinne verändern, Et là, il est écrit, si on change nos sens, renouvelle nos sens, wenn wir sie vergrößern, si nous les élargissons, dann kommen wir in den vollkommenen Wille Gottes alors hinein. nous arrivons dans cette volonté parfaite de Dieu. Habt ihr Lust danach? Est-ce que vous avez envie de ça? Unsere Sinne verändern. Changer nos sens. Ich rede jetzt nicht von menschlichen Sinne, Je pense maintenant pas ou je parle pas de ces sens humains, sondern ich rede von göttlichen Sinne. mais je parle de ces sens divins. Höre, wie Jesus hört, Entends comme Jésus entend. sehen, wie Jesus sieht, Voir comme Jésus voit. spüre, was er spürt. Sentir ce que lui sent. Wir sind manchmal so unsensibel. Parfois, on est tellement insensible. Wir sind manchmal so Kopfmenschen Parfois, on est comme ça des personnes de tête, mit theologischem Wissen. avec un savoir théologique. Aber unsere Sinne sind nicht entwickelt. Mais nos sens ne sont pas développés. Wir kommen in eine prophetische Zeit hinein, Nous allons entrer dans un temps prophétique wo Leute, die bereit sind, où les personnes qui sont prêtes ihre Sinne zu verändern, zu vergrößern, zu entwickeln, à changer leur sens, à les développer, à les agrandir, die werden in einen Plan reinkommen. eux vont rentrer dans un plan. Das ist der Plan der Erweckung. Ça, c'est le plan du réveil. Es gibt den Plan der Erweckung, Il y a le plan du réveil, ganz besonders für die Schweiz. surtout pour la Suisse. Das ist der Grund, warum ich da bin. Ça, c'est la raison pourquoi je suis là. Ich bin kein Prediger. Moi, je ne suis pas un orateur. Da gibt es in der Schweiz viel bessere. En Suisse, il y en a de beaucoup meilleurs. Ich bin kein Lehrer. Je ne suis pas un enseignant. Aber ich möchte in den Plan der Erweckung der Schweiz reingehen. J'aimerais rentrer dans ce plan de réveil de la Suisse. Du auch? Toi aussi. Und ich möchte probieren, so viele Menschen reinzunehmen. Et j'aimerais essayer d'emmener le plus de personnes possible. Und das geht nur, Et ça ne va que wenn wir unsere Sinne verändern. si nous changeons nos sens. Was ist das Gegenteil? Quel est l'inverse? Wenn wir unsere Sinne nicht verändern, Si nous ne changeons pas nos sens. das heißt Tradition. Ça, c'est la tradition. Du brauchst nicht nachzudenken. Tu n'as pas besoin de réfléchir. Vor 100 Jahren haben sie schon diese Meinung gehabt, die haben wir heute auch noch. Il y a 100 ans, ils avaient cette opinion. Aujourd'hui, on l'a encore. Und es gibt viele Christen, die leben in der Tradition, Et il y a beaucoup de chrétiens, ils vivent dans une tradition. die sind glücklich, Ils sont heureux. aber es war keine Erweiterung der Sinne. Mais ce n'était pas un élargissement de leur sens. Und die sind in der Tradition und im Gesetz drin. Et ils sont restés dans la tradition, dans le légalisme, dans la loi. Und Gott hat etwas Neues. Mais Dieu a quelque chose de nouveau. Glaubst du? Est-ce que tu crois? Oder sagst du, nee, ich will das Alte. Non, moi je veux le vieux. Nee, das war so schön. Non, c'était tellement beau. Ich möchte immer nur das Alte Moi, haben. je veux toujours encore rester dans le vieux. Ich nicht. Moi, pas. Ich weiß, dass das, was kommt, besser ist als das, was hinter uns Moi, ist. je sais ce qui va venir est beaucoup mieux que ce qui est passé. Weißt du, wenn ich diese 30 Jahre, wie ich jetzt, oder 35 Jahre, wie ich Gott diene, nochmal wiederholen müsste, Tu sais, si maintenant c'est 35 ans où je serve et je devrais les répéter encore une fois, und obwohl ich habe viel erfahren, et malgré que j'ai vécu beaucoup de choses, Gott hat mir viel gegeben, Dieu m'a donné beaucoup de choses, ich würde enttäuscht sein. je serais déçu. Ich möchte das Neue haben. Moi, j'aimerais avoir tout ce qui est nouveau. Weil was kein Auge, was kein Ohr gehört hat in der Schweiz, wird geschehen. Parce que ce qu'aucun œil n'a vu, ce que nos oreilles n'ont entendu, ça va se passer en Suisse. Viele von euch haben wahrscheinlich gehört, Certains d'entre vous ont sans doute entendu. ich habe in letzter Zeit 2 starke Visionen gehabt über die Schweiz. J'ai eu 2 grandes visions au-dessus de la Suisse. Und ich habe gesehen, wie dieser Gott des Feuers dieses Land berührt. Et j'ai vu que ce Dieu du feu touchait la Suisse. Aber ich habe auch gesehen, wie Engel kommen in dieses Land hinein. Et j'ai aussi vu que les anges rentraient dans ce pays. Aber ich habe auch gesehen, dass es ein richtiger Kampf war mit Hexerei und andere Mais Sachen. j'ai aussi vu qu'il y avait vraiment un combat avec la sorcellerie et tout ça. Und es ist wichtig, dass wir in der Zeit unsere Sinne verändern. Et c'est important que dans ce temps-là, nous élargissions nos sens.
Stell mal vor, wenn ein Land gegen das andere Land Krieg machen würde. Imagine si un pays faisait la guerre contre un autre. Und die anderen hatten neue Waffen Et les uns ont des armes nouvelles und die anderen haben Waffen wie vor 100 Jahren. et les autres ont des armes d'il y a 100 ans. Keine Chance. Il n'y a aucune chance. Keine Chance. Aucune chance. Aber Christen sind bereit, mit alten Waffen zu kämpfen. Mais les chrétiens sont prêts à se battre avec les vieilles armes. Gott möchte neue Sachen geben. Dieu veut donner des choses nouvelles. Deine geistlichen Sinne verändern. Transformer tes sens spirituels. In meinem Leben habe ich ein Problem. Dans ma vie, j'ai un problème. Ich hasse Langeweile. Moi, j'aime pas m'ennuyer. Ich mag keine Langeweile. J'aime pas m'ennuyer. Und viele von euch habe ich schon erzählt. Et beaucoup d'entre vous, j'ai déjà raconté. In meiner ganzen Familie, Opa, Oma, Vater, Bruder, alles Beamte. Et je vous ai déjà raconté que dans ma famille, mes parents, grands-parents, frères, ils sont tous fonctionnaires. Und ich war mit 16 Jahren Beamte. Et à 16 ans, j'étais fonctionnaire. Und meine Mama war stolz. Et ma maman était fière. Oh, endlich noch mal einer. Oh, encore un. Aber ich war nicht gemacht für Beamte sein. Mais moi, j'étais pas fait pour être Ich fonctionnaire. habe nichts gegen Beamte. J'ai rien contre les fonctionnaires. Aber ich war nicht gemacht dafür. Moi, j'étais pas fait pour ça. Mein erster Job war an der Post. Mon premier job, c'était à la poste. Ich habe dort angefangen J'ai commencé là. und dann habe ich eine Vision gehabt, Et alors, j'avais une vision wo ich 40 Jahre Briefe stemple. où pendant 40 ans, comme ça, je mets des tampons sur les enveloppes. Und ich wusste, das ist nicht für Et mich. je savais que c'était pas pour moi, ça. Ich möchte etwas haben, wie neu ist. Moi, j'aimerais avoir quelque chose de nouveau. Und dann habe ich Business angefangen Et alors, j'ai commencé une entreprise. und ich habe Geschäfte angefangen. J'ai commencé des business. Und die haben einfach viel Umsatz gebracht. Et j'avais beaucoup de rentabilité. Und es ist Erfolg Il gewesen. y a beaucoup de succès. Und trotzdem war es langweilig. Mais tout de même, c'était ennuyeux. Es war langweilig. C'était ennuyeux. Zu viel Geld haben ist langweilig. D'avoir trop d'argent, c'est ennuyeux. Das versteht nur einer, wenn er zu viel hat. C'est que quelqu'un qui en a de trop qui comprend. Ich wollte etwas anderes. Je voulais autre chose. Etwas, wie neu ist. Quelque chose de nouveau. Und dann habe ich Jesus gefunden Et alors, j'ai trouvé Jésus und der Heilige Geist. et le Saint-Esprit. Ha. Und da ist immer neu mit ihm. Et là, il y a toujours quelque chose de nouveau avec lui. Jedes Mal, wenn ich in den Raum reinkomme, À chaque fois que je rentre dans la salle, sag Heiliger Geist, je dis Saint-Esprit, hast du etwas Neues? tu as quelque chose de nouveau. Und er hat immer etwas Neues. Il a toujours quelque chose de nouveau. Mit dem habe ich keinen Predigter. C'est pour ça que moi, j'ai pas des prédications. Du musst immer dasselbe machen. Il faut toujours que tu fasses la même chose. Als Gott mich gerufen hat zum Predigen, Quand Dieu m'a appelé à prêcher, habe ich gesagt, das ist schrecklich, das will ich nicht. j'ai dit, ça c'est terrible, ça je veux pas. Und Gott hat mich so fast gezwungen Et Dieu m'a presque obligé, und mit Widerwille contre ma volonté. habe ich angefangen zu predigen. Donc j'ai commencé à prêcher. Und habe gesagt, Gott, wenn du meine Predigt bestätigst mit Zeichen und Wunder, dann ist es okay, aber anders ist es nicht für mich. Alors j'ai dit, Seigneur, si tu confirmes les prédications avec des signes et des miracles, c'est ok. Mais autrement, non. Und Gott hat es bestätigt. Et Dieu l'a confirmé. Ich konnte nicht predigen, Je ne savais pas prêcher, aber Gott hat es bestätigt. mais Dieu l'a confirmé. Ja, lass es so. Wir sind dann in der Dunkelheit drin. On est dans les ténèbres sinon. Es ist praktisch auf YouTube, man sieht die Falte nicht dann, weißt du, und zufällig. C'est sur YouTube, on verra pas les rides. Ja, sinon. ich habe das Bügeleisen nicht gefunden J'ai pas vorher. trouvé le fer à repasser avant. Und dann habe ich gemerkt, dass der Heilige Geist, und dann habe ich so ein paar Predigte gehabt Comme ça, j'avais plusieurs prédications. und die Leute haben sie gut gefunden. Les gens les trouvaient bien. Und dann habe ich so eine Schublade gehabt, Et comme ça, je les avais dans le tiroir. meine Predigte. Mes prédications. Und ich glaube, ich habe so 11 oder 12 Stück gehabt. Comme ça, j'en avais 11 ou 12. Und am Morgen saß ich hinter meinem Schreibtisch. Et un matin, j'étais assis au bureau. Ich habe sie rausgeholt Je les sortais. und ich habe so Wertgefühle gehabt Et j'avais des sentiments de valeur und Sicherheit. et de sécurité. Gott hat 11 oder 12 Predigte bestätigt. Dieu a confirmé 10 ou 11 prédications. Und dann hörte ich deutlich, Et alors, j'entendrais clairement, Piero, Pierrot, vertraust du deine Predigte oder mir? est-ce que tu fais confiance à ces prédications ou à moi? Dann habe ich etwas Schreckliches gemacht. Alors, j'ai fait quelque chose de terrible. Das hat wehgetan. Ça a fait mal. Ich habe sie zerrissen Je les ai déchirés und habe sie weggeschmissen. et je les ai jetés. Und ich hatte keine Predigt mehr. Et je n'avais plus de prédication. Und das schon über 30 Jahre. Et ça, déjà depuis 30 ans maintenant. Weil der Heilige Geist etwas Neues hat. Parce que le Saint-Esprit a toujours quelque chose de nouveau. Und das geschieht manchmal für mich mit manchmal Ängste.
Parfois, ça se passe aussi pour moi avec des peurs. Der Heilige Geist gibt mir Offenbarung, Parfois, le Saint-Esprit me donne des révélations, neue Sachen. de nouvelles choses. Und sage, Herr, es ist interessant, es ist schön, es ist gut, Et je dis, Seigneur, ok, c'est intéressant, c'est bon, aber das ist nicht zum Predigen. mais c'est pas quelque chose pour prêcher. Die Leute sind nicht bereit. Les gens ne sont pas prêts pour ça. Das kann man nicht. Ça, on ne peut pas. Und er sagt, ist dein Problem. Alors il dit, c'est ton problème, Predige es. prêche-le. Ich mache den Rest. Moi, je fais le reste. So, das war die Einleitung. Ça, c'était maintenant l'introduction. Jetzt kommt's. Maintenant, ça vient. Heute Nacht Cette nuit, zwischen 1 und 2 bin ich aufgewacht entre 1h et 2h, je me suis réveillée. und es ging mir nicht gut. J'allais pas bien. Und ich spürte die Atmosphäre aber auch nicht gut. Je sentais l'atmosphère était pas bonne non plus. Ich bin dann aufgestanden, Alors, je me suis levée. habe mich aufs Bett gesetzt Je me suis assise sur mon lit. und ich habe gewusst, ich muss ins Gebet gehen. Et je savais qu'il fallait que j'aille dans la prière. Und dann sprach der Heilige Geist zu mir Et alors, le Saint-Esprit me parlait. und sagte, Pierrot, der Herr möchte dich in die Unterwelt bringen. Et le Seigneur me disait, tu sais, Pierrot, le Saint-Esprit veut t'emmener dans le monde souterrain. Und es hat mich nicht begeistert. Ça m'a pas enthousiasmé. Ich sagte, okay. Je disais, ok. Und dann bin ich so wie mit einem Aufzug in eine Grube runtergefahren. Et comme ça, je suis allée, comme avec un ascenseur, comme ça dans un trou, dans une cave. Und es war eine so richtige große Öffnung. Et c'était comme ça une grande ouverture. Und ich sah, so wie der Aufzug runtergeht, so jedes Mal so Schichten. Et je voyais comme l'ascenseur descend, je voyais comme ça des strates. Und es war so wie Etage. C'était comme des étages. Und der Heilige Geist sagt mir schon mal, das sind jedes Mal eine Generation. Et le Saint-Esprit me dit à chaque fois, ça c'est à chaque fois une génération. Und ich bin dann ein paar Generationen Et comme runtergefahren. ça, je suis descendue plusieurs générations. Und dann habe ich immer gesehen, dass da drin Sachen mich anschauen. Et je voyais toujours là-dedans, dans toutes ces choses, que des choses me regardaient. Ich habe so Augen im Dunkeln gesehen. Comme ça, je voyais des yeux dans le noir Und die haben nicht sympathisch ausgesehen. et ils n'avaient pas l'air sympathiques. Und ich habe so den Eindruck gehabt, wie die Freunde von Daniel in die Löwegrube runtergehen. Et j'avais l'impression comme ça, comme si les amis de Daniel allaient comme ça dans le trou là où était Daniel avec les lions. Und dann habe ich gemerkt, das sind gar kein Löwe. Et j'ai remarqué que c'était même pas des lions. Das sind Dämonen, die in jeder Etage gestanden sind. C'est comme ça des démons qui étaient à chaque étage Von jeder Generation. de chaque génération. Und dann sah ich in dieser Etage drin viele Gefängnisse, wo Leute drin waren. Et je voyais comme ça à chaque étage des gens qui étaient enfermés dedans. Und ich spürte so, wie ich Generationen zurückgefahren bin. Et c'est comme si j'étais retournée en arrière dans les générations. Und der Herr zeigt mir, jede Generation, wie hier in der Gegend gelebt hat, Et le Seigneur me montre que chaque génération qui a vécu ici, dans cette région, gab es Leute, die haben einen Pakt mit dem Teufel gemacht. il y a des gens, ils ont fait des pactes avec le diable, Mit Dämonen, avec des démons, Verträge. ils ont fait des contrats Und um Erfolg zu haben, pour avoir du succès, anerkannt zu werden, pour être reconnus, Macht, de Geld. la puissance, de l'argent. Und die waren diese Gefängnisse Et drin. ils étaient là dans ces prisons, Und der Geist der Menschen waren Gefängnisse. et ces esprits des personnes étaient là dans les prisons. Und diese Dämonen, die da waren, die waren die Wächter. Das waren die Dämonen, mit denen sie zusammengearbeitet haben. Et ces démons, c'est ceux qui surveillaient tout ça, et c'est les démons avec lesquels ils travaillaient. Und ich bin dann so runtergefahren. Et là, je suis donc descendue là en bas, Und der Herr sagte mir wieder, et le Seigneur me dit encore, du bist wie Daniel in der Löwengrube. Sie können dir nichts antun. et il me disait, tu es comme Daniel dans ce trou de lion là, ils peuvent rien te faire. Ich merkte, wie sie sehr sauer war, aber auch überrascht, dass ein Mensch da runterkommen kann. Et je voyais qu'ils étaient fâchés, même surpris, qu'un humain puisse descendre là en bas. Und dann ist so dieser Aufzug langsam so hochgegangen. Et tout d'un coup, cet ascenseur est de nouveau remonté tout doucement. Und dann hörte ich wie immer ein Lied oder ein Wort. Et j'entends toujours comme une parole ou une chanson. Lass die Gefangene frei, lass die Gefangene frei, lass die Gefangene frei. Laissez libérer les esclaves, laissez libérer les esclaves, libérer les esclaves. Gefangene.
Und ich komme dann hoch Donc je suis montée. und ich sagte, Herr, ich verstehe diese Vision nicht. Et je disais, Seigneur, je ne comprends pas la vision. Und er sagt mal, weißt du, das, was du gesehen hast, Il me disait, tu sais ce que tu as vu, das ist Realität. ça c'est la réalité. Und das beeinflusst ganz stark diese Gegend. Et ça influence très fortement cette région. Und das ist nicht allein für eure Gegend. Et c'est pas forcément juste pour ici, votre région. Und das kann gerade so gut in Bern, in Lausanne, in Zürich sein. Donc ça peut aussi être à Berne, Zurich, Lausanne. Und der Herr sagte mir, Et le Seigneur me dit, das beeinflusst oder bremst der Heilige Geist und Erweckung, das, was da unten alles geschieht. il me dit que tout ce qui se passe là en bas, ça freine le Saint-Esprit et tout ce que Dieu veut faire. Es gibt einen Film, das kennt ihr vielleicht, Il y a un film qui existe que vous connaissez der peut-être, heißt Transformation. qui s'appelle Transformation. Vielleicht einige von euch haben diesen Film gesehen. Certains d'entre vous l'ont vu. Das ist eine Geschichte von Journalisten, die in 4 verschiedene Ecken der Erde gefilmt haben, Reportage gemacht haben über Erweckung. Donc c'est un film au sujet de 4 endroits dans le monde où on a fait un reportage sur 4 endroits où il y avait un réveil. Und es war einfach sehr interessant. C'était très intéressant. Und manche haben gezeigt, dass die Gefängnisse alle leer waren. Et certains montraient que les prisons étaient tous vides. Und die Polizei hat keine Arbeit mehr gehabt. Et les policiers n'avaient plus de travail. Es wurde nichts mehr gestohlen. Ils ne volaient plus. Kneipen haben Konkurs gemacht und eine Gemeinde neben der anderen ist aufgegangen. Donc les bistrots fermaient, les églises ouvraient, l'une après l'autre. Aber eine hat mich ganz besonders bewegt, eine Erweckung, Mais un endroit de réveil m'a surtout touché, wo die ganze Natur sich verändert hat. où toute la nature s'était transformée. Und dann haben sie ein Interview gemacht bei den Bauern Alors ils ont fait des interviews chez les agriculteurs und die haben gesagt, vor der Erweckung et ils disaient avant le réveil, waren ihre Karotten nie größer als das. leurs carottes n'étaient pas plus grandes que ça. Und nach der Erweckung Et après le réveil, waren die Karotten so groß wie ein Arm vorne. donc les carottes étaient aussi grandes qu'un avant-bras. Und sie haben gesagt, früher haben sie im Jahr ein LKW Gemüse verkaufen können. Et à l'époque, donc les paysans pouvaient vendre que un camion plein de légumes Pro Jahr. par année. Und dann haben sie 12 bis 15 LKW verkaufen können. Et après, ils ont pu vendre 12 à 15 camions pleins. Die ganze Natur schreit nach Erlösung. Toute la nature crie pour une libération, Eine richtige Erweckung. un vrai réveil. Geht die ganze dämonische Mächte der ganzen Gegend sie gehen weg. Que toutes ces puissances démoniaques ici s'en aillent. Könnt ihr glauben, Est-ce que vous pouvez croire dass wenn richtig Befreiung geschieht, que quand une vraie libération se fait, dass sogar die Natur sich verändert? que même la nature se transforme? Und der Herr sprach zu mir, Et le Seigneur me parlait das, was seit Generationen geschehen que ist, ce qui s'est fait pendant des générations, das beeinflusst die Menschen, die Krankheiten, die Gemeinde, die Christen, die Struktur, die Finanzwelt. donc ça influence les chrétiens, les malades, les chrétiens, les églises, le monde des finances, Die Krankheiten. les maladies. Und das ist einfach ein dämonischer Einfluss. C'est comme ça une influence démoniaque. Und ich habe gesagt, gib mal doch einen Bibelvers. Et je disais, mais donne-moi donc un verset biblique. Und der Herr sagte mir, Et le Seigneur me disait, das unschuldige Blut, le sang innocent wie in den Boden gekommen ist, qui est tombé dans le sol, schreit bis in den Himmel. crie jusqu'au ciel. Es gibt Flüche. Il y a des malédictions. Es gibt okkulte Leute, die Opfer gebracht haben. Il y a des gens occultes qui ont fait des sacrifices. Nicht allein von Tieren, Pas seulement avec des animaux, auch von Menschen. mais aussi avec des humains. Das sind Sachen, die ganz Beeinfluss haben übers Land bis in den Boden hinein, bis in die Natur, bis über die Menschen. Ça, c'est des choses qui influencent très profondément jusque dans le sol, jusque dans les humains. Und der Herr sprach zu Et mir, le Seigneur me parlait. ich hätte mir ein anderes Thema gewünscht. J'aurais bien aimé un autre thème. Aber wenn der Herr zu mir spricht, Mais si le Seigneur me parle, ich weiß, dass es ein heikles Thema ist, je sais que c'est un thème saint. möchte ich es weitergeben. Je veux le transmettre. Und dieses Wort ist die ganze Nacht so bei mir gewesen. Et ces paroles étaient comme ça toute la nuit en moi. Lass die Gefangene frei. Libérer les prisonniers. Lass die Gefangene frei. Libérer les prisonniers.
Und da hat mich der Herr erinnert. Et alors le Seigneur m'a rappelé, Vor 3-4 Jahren war ich in il Paris. y a 3-4 ans, j'étais à Paris, Ich habe dort einen Dienst gemacht, auf einer Konferenz gepredigt. donc j'avais prêché, j'avais fait un ministère là-bas, Und ich hatte meine Frau und meine Kinder mitgenommen. et j'avais emmené mon épouse, mes enfants, Und im Tag waren wir frei. et pendant la journée, on était libres. Und meine Frau und meine Kinder wollten Paris besichtigen. Mon épouse et mes enfants voulaient visiter Paris, Und ich bin mit ihnen je suis gegangen. allée avec eux, Und Mitte von Paris et au milieu de Paris, habe ich so einen Eindruck gehabt, j'avais comme ça une impression, wie der Herr sagt, sitzt ich da auf dieser, es war gerade an der Brücke, an der Seine. et j'avais une impression comme ça, on était à la Seine, où j'avais l'impression que je devais m'asseoir là à la Seine. Und ich habe meine Frau und meine Kinder weitergeschickt. Donc j'ai envoyé ma femme et mes enfants pour continuer leur route. Ich habe gesagt, ich komme schon ins Hotel später. Donc je vous rejoins après à l'hôtel. Ich finde den Metro und dann fahre ich ins Donc je vais Hotel. trouver le métro, je vous rejoins à l'hôtel. Da habe ich mich so ein bisschen seltsam angeschaut, Donc ils m'ont regardé un peu bizarre, aber sie sind gegangen. mais ils sont allés. Ich wusste nur, ich musste an der Brücke sitzen bleiben. Et je savais que je devais juste rester assis là, à ce pont. Dann habe ich auf den Herrn geharrt. Et alors j'ai attendu le Seigneur. Und nach ein paar Minuten Et après plusieurs minutes, ist so wie mein innerer Bildschirm vom Geist angegangen. c'est comme si mon écran intérieur spirituel s'était allumé. Und ich sehe diese Seine, dieses Wasser Et je voyais cette eau, cette Seine, auf ein paar hundert Meter, sur plusieurs kilomètres, 100 Meter. 100 mètres. Und dann sah ich, wie vom Wasser so wie geistliche Wesen rauskommen. Et je voyais que comme de l'eau, des êtres spirituels sortaient de l'eau, Ja, wie Geister. comme des esprits. Und die haben mich alle angeschaut Et ils me regardaient tous und plötzlich fingen die an zu reden. et commençaient à parler tout d'un coup. Und viele sagten, die Stadt hat uns nicht angenommen. Et ils disaient, mais la ville ne nous a pas acceptés. Wir sind hier nicht geliebt worden. On n'a pas été aimés ici. Wir sind betrogen worden. On a été trompés. Wir sind sexuell missbraucht worden. On a été maltraités sexuellement. Wir sind ausgeraubt worden. On a été volés. Wir sind belogen worden. On nous a menti. Die Stadt hat uns nicht genommen. La ville ne nous a pas acceptés. Und wir konnten nichts anderes machen, als unser Leben zu Ende machen. Et on pouvait rien faire d'autre que de finir avec notre vie. Und der Herr zeigte mir, wie viele Leute Selbstmord gemacht haben Et le Seigneur m'avait montré combien de personnes s'étaient suicidées und ihr Geist wohnte unter im Wasser drin. et leur esprit habite là, dans l'eau. Und sie schaute mich an Et ils me regardaient. und ich wusste, der Herr hat mich geschickt wegen dem. Et je savais le Seigneur m'a envoyé ici à cause de ça. Wie der Herr zu mir gesagt hat, Quand le Seigneur m'a dit, schneid sie los. coupe-les. Sie dürfen hier nicht bleiben. Ils n'ont pas le droit de rester ici. Gott entscheidet, wo sie hingehen. Et Dieu, toi, décide où ils vont aller. Und ich sah, wie plötzlich so sie weggegangen sind. Et je voyais comme ça, comme tout d'un coup, comme ça, ils sont partis. Und der Herr sagte mir später, Et le Seigneur me montrait plus tard. weißt du, es gibt ganz viele Wassergeister. Il me disait, tu sais, il y a beaucoup d'esprits de l'eau. Für die, die es nicht wissen, Pour ceux qui ne savent pas, es gibt Geister in der Luft, il y a des esprits dans l'air. es gibt Geister auf der Erde, Il y a des esprits sur la terre. es gibt Geister unter dem Boden Il y a des esprits sous la terre. und es gibt Wassergeister. Et il y a des esprits dans l'eau. Und dann sagt man, weißt du, wenn der Geist von diesen Menschen da sind, Et tu sais, il disait, si ces esprits de ces humains sont là, da sind auch Dämonen da il y a aussi des démons qui sont là. und die tun das Wasser beeinflussen. Et ils influencent cette eau. Und es hat eine geistliche Bedeutung für Paris. Et ça a une influence, une signification spirituelle pour Paris. Und ich weiß, dass diese dämonische Welt Et je sais que ce monde démoniaque ist für viele Christen est pour beaucoup de chrétiens, tabu. c'est tabou. Ich habe eine Gemeinde, Moi j'ai mon église, ich lese die Bibel, moi je lis la Bible, ich gehöre in der Denomination, j'appartiens à cette dénomination, ich glaube an Engel, moi je crois les anges, die sind im Himmel drin ils sont au ciel, und ich muss ein anständiger Christ il sein faut que je sois un chrétien gentil und ich warte, bis der Herr zurückkommt. et j'attends que le Seigneur revienne. Es gibt mehr, Il y a plus, es gibt mehr. il y a plus, Es gibt andere Dimensionen, il y a une autre dimension wo Gott uns reinbringen möchte. où Dieu veut nous faire entrer. Du musst aber bereit sein, Mais il faut que tu sois prêt, deine geistliche Sinne zu erweitern. que tu sois prêt à élargir tes sens spirituels. Wenn man in jemand sagt, es gibt nicht mehr. Si on dit à quelqu'un, il n'y a pas plus. Ich kenne so viele Pastoren, Je connais tellement de pasteurs,
Ich habe selbst das erlebt, Moi-même, j'ai vécu, wo der Pastor und viele Leute gesagt hat, où le pasteur a dit à beaucoup de personnes, du musst nicht irgendwo hingehen. il faut pas que tu ailles quelque part. Wir haben alles, was du brauchst hier in der Nous Gemeinde. avons tout ce que tu as besoin ici, dans l'église. Was ich predige, das langt. Tu sais, ce que je prêche, ça suffit. Das ist sogar gefährlich. C'est même dangereux. Dann frag mal deinen Pastor, Alors demande voir ton pasteur, ob er den fünffältigen Dienst hat. s'il a les 5 ministères. Die Bibel sagt, La Bible dit, Christen wären mündig durch den fünffältigen Dienst. les chrétiens deviennent matures avec les 5 ministères. Ich mache viele Erfahrungen, Je fais beaucoup d'expériences, wo ich mir manchmal gewünscht hätte, où parfois j'aurais souhaité, ich wäre in einer Bibelschule gewesen j'aurais été à une école biblique und ich hätte diese Sachen erlebt et oder j'aurais gehört. entendu ces choses-là. Aber der meiste Bibelschule werden so Sachen nicht erzählt. Mais dans la majorité des écoles bibliques, on ne raconte pas ces choses. Aber ich glaube, wir leben in einer Zeit, Mais je crois que nous vivons dans un temps wo Gott prophetische Menschen sucht, où Dieu cherche des personnes prophétiques, wo dieser prophetische Geist sich entwickelt. où cet esprit prophétique se développe. Es gibt Pastoren, die mögen die Propheten, Il y a des pasteurs, ils aiment les prophètes, so Gemeindepropheten. comme ça des prophètes d'église. Und da laden sie dich ein. Alors ils t'invitent, Und wenn du dann weissagst über die Lobpreisleiter, et quand tu prophétises sur le leader de louange, oh, das ist der beste Lobpreis, wie ich in der ganzen Schweiz gesehen habe. oh, c'est la plus belle louange que j'ai entendue dans toute la Suisse. Und ich prophezei, dass Erweckung kommen wird, es wird bei euch anfangen in der Stadt. Et je prophétise que le réveil, ça va commencer chez vous, dans la ville. So Propheten akzeptiert man. Des prophètes comme ça, on les accepte. Aber wenn sie weitergehen Mais s'ils vont plus loin, und erzählen von Offenbarung von Gott, et si on parle de révélation de Dieu, da gibt es viele geistliche Leiter und ich kann das ein Stück verstehen, Roller darunter. et il y a beaucoup de leaders spirituels, et il y en a beaucoup où tout d'un coup le volet se ferme. Das kann man nicht mehr kontrollieren. Ça, on ne peut plus le contrôler. Das haben wir in unserer Theologie nicht gelernt. Ça, nous n'avons pas appris dans notre théologie. Wir bleiben beim Alten. Nous, on reste dans ce qui est ancien. Wir tun unsere Erkenntnis behalten von früher. Nous, on veut garder nos connaissances d'à l'époque, Aber du kommst nicht in den Plan Gottes. mais tu ne rentres pas dans le plan de Dieu. Ich weiß nicht, ob er das spürt. Je ne sais pas si vous sentez ça. Es wird eine Beschleunigung kommen für den Plan Gottes. Il y a une accélération qui va venir du plan de Dieu. Wo vielleicht Gott für etwas in den 20 Jahren gebraucht hat, Ou peut-être où Dieu avait besoin de 20 ans, wird das vielleicht geschehen in 6 Monaten. peut-être que ça va se faire en 6 mois. Vielleicht meint gerade Gott dich. Peut-être que Dieu parle de toi maintenant. Weißt du, dieser allgemeine Wille Gottes ist nur Informationen. Tu sais, cette volonté globale, c'est juste une information. Ich mag es, Moi, j'aime wenn der Heilige Geist quand le Saint-Esprit Herzen berührt. touche des cœurs. Und plötzlich Leute, Et tout d'un coup, des personnes, sie wissen, ils savent, Gott meint mich. Dieu me parle à moi. Gott meint mich. Il parle de moi. Kannst du das vorstellen? Est-ce que tu peux imaginer Dass dein Geist plötzlich eine Beschleunigung erfährt. que ton esprit, comme ça, vit une accélération? Du bist vielleicht 30 Jahre gläubig. Peut-être que tu es chrétien depuis 30 ans, Mit Höhe und Tiefe. avec des hauts, des bas, Und plötzlich sagt Gott, et tout d'un coup, Dieu dit, jetzt wird sich beschleunigen. maintenant, ça va s'accélérer. Es wird alles schneller werden. Tout va aller plus vite. Aber Mais du musst bereit sein, il faut que tu sois prêt mit mir zu gehen. à aller avec moi. Es gibt so ganz altes Kirchenlied. Il y a comme ça un vieux chant d'église, Ich liebe es. moi je l'aime, Und das heißt so, nimm doch meine Hände qui dit « Prends ma main dans la tienne und führe mich. et dirige-moi. So, ja, nimm doch meine Hände und führe mich. Prends ma main Bis et an meinen dirige-moi. Ewigen. Und jetzt kommt der Pierre runter, geh schnell, geh schnell. » Et maintenant Pierrot vient et dit « Vite, vite, vite. Man kann für deinen Arm beten nachher. » On prie pour ton bras après. Eine Frage, Une question. wenn die Beschleunigung anfangen würde, Si cette accélération commençait, möchtest du reingehen? tu veux y rentrer?
Ich habe ja gesagt. Moi, j'ai dit oui. Es wird mich überfordern. Je vais être dépassée. Ich weiß es. Je le sais. Und manche Sachen muss ich wahrscheinlich loslassen. Et sans doute certaines choses, je vais devoir les lâcher. Aber ich weiß, Mais je sais, und ganz besonders in der et Schweiz, surtout en Suisse, der Plan Gottes le plan de Dieu, ist nicht etwas in 10 oder 20 Jahren. c'est pas quelque chose dans 10 ou 20 ans. Es fängt jetzt an. Ça commence maintenant. Es fängt an mit, dass Gott ein prophetisches Volk ruft. Ça commence dans ce que Dieu appelle un peuple prophétique. Was ist prophetisch? Qu'est-ce que c'est prophétique? Leute, die ihre Sinne verändern. Des gens qui transforment leur sens. Sie fangen an zu denken wie Jesus. Ils commencent à penser comme Jésus, Spüren wie Jesus. sentir comme Jésus. Sehen wie Jesus. Ils voient comme Jésus. Hören wie Jesus. Ils entendent comme Jésus. Deine Sinne verändern. De transformer tes sens. Und plötzlich kommst du in diese Beschleunigung Et hinein. tout d'un coup, tu rentres dans cette accélération. Was passiert denn, Qu'est-ce qui se passe wenn man nicht in diese Beschleunigung reingeht? si nous ne rentrons pas dans cette accélération? Es gibt eine schöne Geschichte Il y a une belle histoire in der Bibel. dans la Bible. Moses Moïse, mit seinem Volk. avec son peuple, Da gab es keine Beschleunigung. il n'y a pas eu d'accélération. Die haben in der Wüste in den Kreis gedreht. Donc dans le désert, ils tournaient en rond 40 Jahre, 40 ans, bis sie alle gestorben sind. jusqu'à ce qu'ils étaient tous morts. Es gibt Leiter, Il y a des leaders, Christen, des chrétiens. die drehen im Kreis. Il y a des chrétiens qui tournent en rond. Herr, warum? Seigneur, pourquoi? Und sie werden sterben. Et ils vont mourir. Sie sind Kinder Gottes. Ils sont enfants de Dieu, Aber sie sind in der Wüste, in der geistlichen Wüste gestorben. mais ils sont morts dans ce désert spirituel. Und andere, Et d'autres, die sehen das gelobte Land. ils voient le pays promis. Das ist Erweckung. C'est le réveil. Siehst du das gelobte Land? Est-ce que tu vois le pays promis? Dann hör auf, an der Klagemauer zu sein. Alors arrête d'être à ton mur de lamentation. Warum, Herr, habe ich noch Arthrose? Seigneur, pourquoi j'ai encore de l'arthrose? Warum habe ich immer Geldprobleme? Pourquoi j'ai toujours des problèmes d'argent? Warum habe ich so Probleme mit meinen Kindern? Pourquoi j'ai des problèmes avec mes enfants? Vergisst du alles. Oublie tout. Herr, wo ist der Plan für Seigneur, mein Leben? où est le plan, ton plan pour ma vie? Herr, ich will Erweckung in meinem Land sehen. Seigneur, je veux voir le réveil dans mon pays. Und wenn du das machst Et si tu fais ça, und wenn du es glaubst, si tu le crois, du wirst sehen, wie Gott sich bekümmert um deine kleinen Problemchen. tu vas voir comme Dieu va s'occuper de tes petits problèmes. Und du gehst in diese Beschleunigung Richtung Erweckung hinein. Et tu rentres dans cette accélération dans la direction du réveil. Ich möchte gar nicht lang predigen Je ne veux heute. pas prêcher longtemps ce soir. Weißt du, wenn Gott es in einer halben Stunde nicht machen kann, Tu sais, si Dieu ne peut pas le faire en une demi-heure, der macht das nicht mehr. alors il ne le fait pas. Gott braucht keinen 2 Stunden Prediger. Dieu n'a pas besoin d'un orateur de 2 heures, une prédication de 2 heures. Ich sage öfters dem Herrn, Moi, je dis souvent au Seigneur, ich habe jetzt meinen Job gemacht. maintenant j'ai fait mon travail, Jetzt bist du dran. maintenant c'est à toi. Und du brauchst nicht so lang wie ich. Et il n'a pas besoin d'aussi beaucoup de temps que moi. Du kannst dich heute Abend hier entscheiden, Toi, ce soir ici, tu peux te décider weiter in diesem christlichen Wüste weiterzudrehen, de continuer à tourner comme ça dans ce désert spirituel, von Konferenz zu de Konferenz, conférence à conférence, von Seelsorger zu Seelsorger, d'une cure d'âme à l'autre, von der Klagemauer zur Klagemauer. d'un mur de lamentation vers l'autre. So möchte ich nicht leben. Comme ça, moi, je ne veux pas vivre. Ich möchte, dass diese Vision, Erweckung, sie brennt in mir drin. Moi, je veux que cette vision du réveil, que ça brûle en moi. Wenn du sagst, nee, das Risiko ist mir so groß, Et si toi, tu dis non, non, le risque est beaucoup plus trop grand. ich fühle mich total zufrieden in meinem christlichen Leben, Non, non, moi, je suis tout à fait satisfait de ma vie chrétienne comme ça. ist okay. C'est OK. Aber ich suche die andere, Mais je cherche les autres, Verrückte, les fous, Leute, die verrückt sind. les gens qui sont fous. Wir sagen, Herr, weißt du, wenn etwas beschleunigt wird, kannst du es nicht mehr planen und nicht mehr kontrollieren. Tu sais, si quelque chose s'accélère, tu peux plus le planifier, plus le contrôler. Ah, wir planen gern so, stimmt das? On aime Ja, tellement so Sicherheit. planifier, c'est de la Die sécurité. Lebensversicherung, die du in 60 Jahren bekommst. Wow. Oui, une assurance vie que tu auras dans 40 ans. Vielleicht bricht alles zusammen. Peut-être que tout va s'effondrer. Ich weiß nicht, was in den nächsten 3, 4 Jahren geschehen kann. Je sais- In der Politik, in der Finanzen.
Moi, je ne sais pas ce qui va se passer dans les 3-4 ans qui viennent maintenant dans la politique, dans les finances, durch Krieg, par la guerre. keine Ahnung. Aucune idée. Es interessiert mich gar nicht. Ça ne m'intéresse pas. Ich will wissen, was Gott plant Moi, je veux savoir ce que Dieu planifie in der Erweckung. dans le réveil. Und ich will voll reingehen, Et moi, je veux rentrer 100% là-dedans, voll reingehen. à fond. Und Gott lädt dich ein, Et Dieu t'invite reinzugehen. à rentrer là-dedans. Du kannst. Du kannst Toi, tu peux, heute Abend ce soir, mit Gott reden. parler avec Dieu, Ganz allein, tout seul, was du willst. ce que tu veux. Sicherheit, La sécurité, Tradition la tradition oder mit dem Heiligen Geist in Beschleunigung, ou le Saint-Esprit qui t'emmène dans cette accélération wo du vielleicht nichts mehr kontrollieren où kannst. tu ne peux plus rien contrôler. Wo es vielleicht sogar in deinem Leben manchmal chaotisch wird. Ou dans ta vie, souvent, ça devient peut-être même chaotique. Ich bin 67 oder ich werde in den nächsten Tagen 67. Dans les prochains jours, je vais avoir 67 ans. Und ich habe mich vor ein paar Jahren Il y a plusieurs années, so gefreut für die Rente. je m'étais réjoui pour la retraite. Obwohl der Herr aber schon lange gesagt hat, Piero, du bekommst keine Rente. Bien que le Seigneur m'avait dit depuis longtemps, toi, tu n'auras pas de retraite. Und zurzeit schaffe ich so viel, wie ich noch nie geschafft Et en ce habe. moment, je travaille plus que j'ai jamais travaillé Weil ich weiß, ich möchte in diese Beschleunigung mitgehen. parce que je sais que je veux être dans cette accélération. Du kannst da sein bis 85 Tu peux être là, peut-être 85 ans, und du kannst in die Beschleunigung reingehen. et tu peux rentrer dans cette accélération. Und wenn du 85 bist Et si tu as 85 ans und du gehst in den Plan Gottes für Erweckung et hinein, tu rentres dans le plan de Dieu pour le réveil, du wirst du kein Tag vorher sterben, vor dass der Herr dich ruft. tu ne vas pas mourir un jour avant que le Seigneur t'a appelé. Du kannst keine Krankheit, keine dämonische Macht kann dein Leben verkürzen. Aucune maladie, aucune puissance démoniaque ne peut raccourcir ta vie. Die sind in der Wüste gestorben, Parce que les autres sont morts dans le désert, nicht im Plan Gottes drin. pas dans le plan de Dieu. Ich wünsche mir, Je souhaite dass jetzt que maintenant, der Herr dich berührt. que le Seigneur te touche. Ich weiß nicht, du hast zwei Wege vor dir. Tu sais, tu as deux vies devant toi. Du kannst so weitermachen, Tu peux continuer comme avant, du kannst gesegnet sein, tu peux être béni, aber du kannst in den anderen Plan gehen, mais tu peux rentrer dans l'autre plan, der Erweckung. celui du réveil. Ich erzähle euch gerade eine kleine Geschichte, wie mir eingekommen ist. Je vous raconte juste une petite histoire qui m'est venue maintenant. Ich war vor einigen Jahren in Albanien im Missioneinsatz. Il y a plusieurs années, j'étais en Albanie pour un séminaire. Und das ist ein ganz muslimisches Land, Et c'est vraiment un pays très musulman. muslimisch und kommunistisch. Donc c'était un pays communiste musulman. Und dann hat dort ein Missionar eine Gemeinde angefangen, Et là-bas, un missionnaire a commencé une église. mit Kinderarbeit, mit Jugendarbeit. Donc il a aussi commencé avec du travail de jeunes, d'enfants. Und ich habe dort gedient. Et je servais là-bas. Und dann hat er mir einen jungen Mann gezeigt, Et alors il m'a montré un jeune homme. der war 13 Jahre alt. Il avait 13 ans. Und in Albanien sind die Gemeinde sehr, sehr viele junge Leute. Et en Albanie, il y a beaucoup de très jeunes personnes. Die älteren Leute sind ziemlich noch zu. Les personnes plus âgées sont assez fermées. Und dieser Junge war 13 Jahre alt und er war Leiter von einer Kindergruppe. Et ce jeune avait 13 ans et il était dans un groupe de jeunes. Aber Leiter Ah, il était leader d'un groupe de jeunes, von Kindern von 8 bis 10, 11 Jahre alt. donc d'un groupe de 8-10 ans à peu près. Und er hat Verantwortung gehabt für 22 Kinder. Et il avait la responsabilité pour 22 enfants. Und dann kamen die Muslime in diesen Ort Et alors les musulmans sont venus dans cet endroit und haben mitbekommen, dass so viele junge Leute und Kinder sich bekehrt haben zu Jesus Christus. et ils ont entendu qu'il y a beaucoup de jeunes qui se sont convertis à Jésus-Christ. Und dann sind die Muslime zu den Eltern gegangen von diesen Kindern Et alors les musulmans sont allés chez les parents de chez ces enfants und haben ihnen Geld angeboten, et ils leur ont donné de l'argent, proposé de l'argent, dass sie ihre Kinder nicht mehr dürfen zu den Christen gehen. que les enfants n'ont plus le droit d'aller chez les chrétiens. Und von einer Woche zu der anderen Et d'une semaine à l'autre,
Dieser Junge von 13 Jahren Ce jeune de 13 ans, hat kein 22 mehr gehabt, il n'avait plus 22 jeunes, sondern 0. mais zéro. Seine Gruppe hat sich aufgelöst. Donc son groupe s'est dissous. Und das war ein Junge von 13 Jahren, wie die Geisterweckung gehabt hat. Et c'est un enfant de 13 ans, un jeune de 13 ans qui avait l'esprit du réveil. Der Pastor hat mir ihn gezeigt. Le pasteur me l'a montré. Und dann hat der Pastor gesagt, ich probiere diese arme Junge zu trösten. Et le pasteur me dit, j'essaie de consoler ce jeune. Dann hat er den Jungen in den Arm genommen Alors il l'a pris dans les bras und gesagt, ich lade dich ein et il dit, je t'invite, und wollte ihn einfach trösten. voulait simplement le consoler. Er sagte, nein, Pastor, Il disait, non pasteur, ich möchte nicht eingeladen werden. je ne veux pas être invité. Ich möchte nicht, dass du mich in den Arm nimmst. Je ne veux pas que tu me prennes dans tes bras. Ich werde jetzt fasten und bete, bis sie alle 22 zurückkommen. Je vais maintenant prier et jeûner jusqu'à tous les 22 enfants reviennent de nouveau. 3 Wochen später waren sie alle wieder da. 3 semaines après, les enfants étaient de nouveau là. Das ist Erweckung. Ça, c'est le réveil. Tröste war das Altmodische. Donc, consoler, ça, c'était les vieilles choses. Der hat gewusst, um was es geht. Lui savait de quoi il s'agit. Er hat den Auftrag von Gott gehabt. Il avait une mission de Dieu, Fast und beten. prier et jeûner. Und ich hole sie alle zurück. Et je les recherche. Und ich hole sie alle zurück. Je vais tous les rechercher. Das ist Erweckung. Ça, c'est le réveil. Das ist Beschleunigung. Ça, c'est l'accélération. Alles andere Tout le reste, ist Tradition. c'est la tradition, Gemütlichkeit. le confort. Ich will es nicht mehr. Je ne le veux plus. Ich will dir niemand diese neue Dimension sagen. Je veux Diese neue Dimension haben. avoir cette nouvelle dimension. Auch wenn mir Gott Sachen zeigt, Même si Dieu me montre des choses was ich nicht verstehe. que je ne comprends pas. Wenn mir Aufträge gibt, Quand il me donne une mission lass die Gefangene frei. de lâcher les prisonniers, Lass die Gefangene frei. lâcher les prisonniers, Hier, ici, Piero, es ist Zeit, Pierrot, il est temps dass wir beten. que nous prions, Generationen zurück. qu'on retourne de générations passées, Das, was die schrecklichen Sachen, die hier gemacht worden sind, que les choses terribles qui ont été faites ici, dass die Leute wie gebunden sind, que les gens qui sont liés, dass die Power von Dämonen que cette puissance des démons, sie verlieren, que eux perdent leur force weil sie ihre Beute verlieren. parce qu'ils perdent leur proie. Ich war in Mallorca J'étais à Majorque und einen Abend um 12 et un soir à 12 heures, hat mich Gott gesagt, geh auf den Berg. le Seigneur me dit monte sur la montagne. Und ich habe das Auto genommen und bin auf diese Berg Et j'ai gefahren. pris la voiture, je suis montée sur la montagne. Und es ist ein ganz, ganz okkulter Ort. Et c'était un endroit très occulte. Und da sieht man bis auf die Stadt Palma runter. Et on voit d'en haut la ville de Palma. Und der Herr sagte mir, Et le Seigneur me disait, hier sind Kinder geopfert worden. ici on a sacrifié des enfants. Und der Geist dieser Kinder wohnt hier. Et cet esprit des enfants vit ici. Und du sollst diesen Ort befreien. Et tu dois libérer cet endroit. Und ich bin dann abends hingegangen Et le soir, je suis allée là, und ich fing an zu beten. j'ai commencé à prier. Und plötzlich sah ich so 10, 15 Meter vor mir Et je voyais comme ça 10, 15 mètres devant moi, ein Dämon, wie plötzlich so auf mich zukommt. un démon qui venait comme ça vers moi Und der hat ausgesehen wie Bär et qui avait l'air d'un ours. und hat so richtige lange Nägel gehabt. Il avait comme ça de tout longs Und er ongles ist so langsam so gegen mich et il gelaufen. marchait comme ça tout doucement vers moi. Und ich habe gemerkt, Et j'ai remarqué, er war ganz, ganz sauer, qu'il était très fâché weil er hat seine Beute verloren. parce qu'il avait perdu sa proie. Dieser Geist der Kinder wieder geopfert hat. Ces esprits de ces enfants qui avaient été sacrifiés. Und da habe ich gesehen, wie der Geist von diesen Kindern weggegangen ist. Et j'avais vu que ces esprits de ces enfants étaient partis. Und plötzlich merkte ich, wie dieser riesige Dämon Et je remarquais après que cet immense démon ganz klein geworden est ist devenu tout petit, und kraftlos, sans puissance, weil er seine Beute verloren hat. parce qu'il avait perdu ses proies. Im Untergrund, Dans l'arrière-plan, im Untergrund dans les sous-terres, wohnen mächtige Dämonen il y a des puissances, des démons très puissants. und die haben Einfluss. Et ils influencent. Einige wissen es gar nicht, Certains ne savent même pas. wo deine ganze Familie Probleme mit Alkohol war. Où toute ta famille avait des problèmes d'alcool, Selbstmord. de suicide.
Konkurs, Geld verloren. de faillite, perte d'argent. Krankheit wie seit Generationen. Es sind 2 Leute hier. Des maladies comme ça de génération en génération. Il y a 2 personnes ici. Die haben Hochzucker. Ils ont de diabète. Und deine Vorfahren sind leider gestorben an Zucker. Et dans tes ancêtres, ils sont tous morts du diabète. Und du hast für dich beten lassen. On a déjà prié pour toi. Aber die Ursache Mais la cause ist dämonisch est démoniaque von deinen Vorfahren. de tes ancêtres. Es hat eine Auswirkung auch aufs Leben von Christen. Ça a aussi une influence sur la vie des chrétiens. Es ist Zeit da, Le temps est là wo wir diese Dämonen, où à ces démons, diese Beute klauen. où nous prenons ces proies. Ich mache mal das Gegenteil. Je fais l'inverse. Ein Pastor, Un pasteur, ein lieber, treuer Mann, un homme très très fidèle, hat eine Gemeinde von 200 Leuten. il avait comme ça une église de 200 personnes. Und das hat Auswirkungen, wenn die beten. Et ça a vraiment de l'influence quand il prie. Und der Teufel Et Satan, kann es fertig machen, dass zur Spaltung kommt. Satan peut faire qu'il y a une scission dans l'église. Und es bleiben nur noch 20 Leute. Il n'y a plus que 20 personnes. Glaubt ihr, dass dieser Pastor angedockt ist? Est-ce que tu crois que ce pasteur avait été touché? Hat ein großes Teil von seiner Armee verloren. Il a perdu une grande partie de son armée. Und so ist es auch im Dämonischen. Et comme ça, c'est aussi dans le monde démoniaque. Wenn du in Dämonen Si des démons, Beute wegnimmst, si tu leur prends leur proie, verlieren sie ihre Kraft. ils perdent leur force. Ich habe meinen Dienst angefangen mit Befreiungsdienst. J'ai commencé mon ministère avec un ministère de délivrance. Und ich habe viel Befreiungsdienst J'ai fait gemacht. beaucoup de délivrance. Und dann habe ich gemerkt, Et alors j'ai remarqué dass ganz viele wieder rückfällig geworden sind. que beaucoup de personnes rechutent de nouveau. Wir haben sogar ein eigenes Drogetherapiehaus aufgemacht. On avait aussi un centre de thérapie pour les drogués. Und wir haben Wunder erlebt. Et on avait vécu des miracles. Ein Gebet mit Vollmacht. Donc des prières de puissance. 20 Jahre Sucht nach Heroin abgeschnitten. Donc 20 ans d'héroïne, tout d'un coup fini, c'est coupé. Aber ich habe gemerkt, wie viele rückfällig werden. Mais j'ai vu beaucoup aussi qui ont rechuté. Und der Herr sprach mal zu mir, so Piero, Et le Seigneur me parlait une fois, il me disait, Pierrot, du verlierst deine Zeit. tu perds ton temps là. Du musst den Chef von den Dämonen austreiben, nicht die Dämonen bei den Menschen. Il faut que tu chasses la cause de ça, pas les démons dans les personnes. Ich gebe dir ein Beispiel. Je te donne un exemple. Stell dir mal vor, in der Stadt Basel Imagine à Bâle, gibt es 300 Menschen, il y a 300 personnes, die sind spielsüchtig. ils aiment les jeux, Dependant. dépendants des jeux. Und es ist ein Dämon, der kontrolliert die 300 Leute. Et ce démon, il contrôle ces gens. Jetzt kannst du diese Leute einzeln befreien. Maintenant, tu peux délivrer chaque personne individuellement. Wenn du 10 befreit hast, Si tu en as délivré 10, fallen 5 zurück. il y en a 5 qui rechutent, Ein Beispiel. par exemple. Und der Herr sagt, wenn du der da oben, der wie die 200 kontrolliert, killst, Et le Seigneur me dit, tu sais, si toi, tu tues celui en haut qui contrôle les 200 personnes, dann sind die unterfrei. alors en bas, ils sont libres. Und seit diesem Tag Et depuis ce jour, habe ich keine Lust mehr, individuell zu arbeiten. j'ai plus envie de travailler individuellement. Ich möchte die Chefs killen. Moi, j'aimerais tuer les chefs. Du auch? Toi aussi? Wir wollen ja Erweckung erleben. On veut vivre le réveil. Und ich glaube, Et je crois, das, was ich heute Nacht gesehen habe, ce que j'ai vu cette nuit, dass es viele Gefängnisse gibt, qu'il y a beaucoup de prisons wo Dämonen den Geist von Menschen kontrollieren. où les démons contrôlent les esprits des humains. Manchmal jetzt Parfois ici, und manchmal haben die Geister von Menschen, wie sie vor Generationen vorher gebunden haben. ou parfois des esprits de personnes qui, pendant des générations, sont liées. Vielleicht bist du da Peut-être que tu es là, und dein Vater oder Großvater war mal Freimaurer. peut-être que ton père, ton grand-père était franc-maçon, Vielleicht hat er okkulte Sachen gemacht. peut-être qu'ils ont fait des choses occultes, Er ist reingerutscht ils ont glissé là-dedans und sein Geist ist gebunden. et son esprit est lié. Du kannst vielleicht heute Abend Toi, tu peux ce soir ihn abschneiden. le couper. Es ist Gottes Sache, was Sie- nachher geschieht.
C'est l'affaire de Dieu, ce qui se passe après. Aber du kannst ihn von diesem Gefängnis rausholen. Mais tu peux le chercher, le faire sortir de cette prison. Lass die Gefangenen frei. Relâcher les prisonniers. Die Bibel sagt, La Bible dit, was auf Erde schneidest, ce que tu coupes sur la terre ist im Himmel frei. est libre au ciel. Was du Ce que toi, mit der geistlichen Autorität tu as une autorité spirituelle, abschneidest, ce que toi tu coupes, aufschließen, ouvre à clé, ist im Himmel offen. c'est ouvert au ciel. Und die Dämonen müssen sie losgehen. Et les démons doivent les lâcher Und sie verlieren ihre Kraft. et perdent leur puissance. Bist du bereit? Est-ce que tu es prêt? Kannst du sagen, Est-ce que tu peux dire, ich möchte zu dieser prophetischen Gebetsarmee gehen. je veux aller dans cette armée prophétique. Ich möchte eine Befreierin, ein Befreier Gottes werden. Moi, j'aimerais être un libérateur, une libératrice de Dieu. Ich möchte eine Befreierin sein. J'aimerais être une libératrice de Dieu. In meinem Gebet, Dans ma prière, in meine Proklamationen. dans ma proclamation, Ich will dem Teufel je veux que Satan, seine Beute wegnehmen. je veux lui prendre ses proies. Weißt du, warum Gott David geliebt hat? Tu sais pourquoi Dieu aimait David? Als kleiner Hirtenjunge En tant que petit berger, hat immer Löwe die Beute vom Mund rausgerissen. il a arraché la proie au lion de sa gueule, il l'a sorti. Und das hat eine geistliche Auswirkung. Et ça a une influence spirituelle. Möchtest du ein Befreierin, ein Befreier werden? Est-ce que toi, tu veux devenir un libérateur, une libératrice? Möchtest du in eine andere Dimension gehen? Est-ce que tu veux aller dans d'autres dimensions? Ich sag dir etwas, Moi, je veux te dire, wenn du es machst, si tu le fais, werden Stück für Stück, bout à bout, werden deine Sinne sich erweitern. tes sens vont s'élargir Und du wirst den vollkommenen Wille Gottes für dein Leben erkennen. et tu vas reconnaître, rentrer dans la volonté parfaite de Dieu. Halleluja. Alléluia. Danke, Herr, dass du Leute rufst, nicht ich. Merci Seigneur que toi, tu appelles les personnes, pas moi. Dass du jetzt Leute rufst. Que Seigneur, tu appelles maintenant des personnes. Es gibt Leute heute Abend, Il y a des personnes ce soir, du weißt, dass etwas Neues kommt. tu sais que quelque chose de nouveau va venir. Du spürst es. Tu le sens. Etwas ganz Neues kommt in dein Leben. Quelque chose de tout nouveau va arriver dans ta vie. Es ist der Ruf Gottes, C'est l'appel de Dieu, wo Gott dich ruft, où Dieu t'appelle in eine andere Ebene zu kommen. à rentrer dans une autre dimension, Ein Befreierin zu sein, d'être une libératrice, ein Befreier. un libérateur. Wenn du heute Abend da Et bist, si tu es là ce soir, hier, ici, oder wenn du es anschaust ou si toi tu regardes auf YouTube, sur YouTube, du spürst, dass Gott dich ruft et tu sens que Dieu t'appelle, und du sagst Ja dazu, et tu dis oui à cela, ich will es, oui, je le veux, dann steh nur auf von deinem Stuhl. alors lève-toi simplement de ta chaise. Steh nicht auf, weil andere aufstehen, Ne te lève pas parce que d'autres se lèvent, sondern du musst die Gewissheit haben, mais il faut que tu aies la conscience, Gott ruft mich, Dieu m'appelle ein Befreier. à être un libérateur. Im Feind zu sagen, De dire à l'ennemi, lass los, lâche, lass die Gefangenen los, libère les prisonniers, lass los, lâche, lass los. lâche. Und du wirst merken, sogar in deiner Familie wird sich etwas verändern. Et tu vas voir même dans ta famille, quelque chose va se transformer. Du wirst diese Salbung bekommen, aufzuschließen, Tu vas avoir cette onction pour ouvrir à clé, zu rufen. pour appeler. Lass los, Lâche, lass los. lâche. Wow.
Ich sehe gerade der Herr wie so prophetische Salbung. Je vois comme le Seigneur donne une onction prophétique. Ist gerade jemand da, wie so wie der Mantel Elia kommt über dich. Il y a quelqu'un qui est là, comme le manteau d'Élie tombe sur toi. Und du wirst Hexerei bekämpfen, Et tu vas confronter la sorcellerie indem dass du sagst, dans ce que tu dis. Hexe, Sorcière, lass los, lâche, lass los. lâche. Und Menschen werden frei werden. Et les personnes vont être libres. Sie werden im Gefängnis rauskommen. Ils vont sortir de leur prison. Und Hexerei wird seine Beute verlieren. Et la sorcellerie va perdre sa proie. Die wird nicht mehr sagen, ich kontrolliere diese ganze Familie, ich kontrolliere das ganze Dorf. Elle va pas dire je contrôle toute la famille, je contrôle tout le village. Sie wird die Kontrolle Elle verlieren. va perdre le contrôle. Der Geist von Babel, L'esprit de Babel, die Jungfrau von Babel, la jeune femme de Babel, ist vom Thron runtergeschmissen worden, a été jetée du trône weil ein Prophet es gesagt hat. parce qu'un prophète l'avait dit. Bagdad, Bagdad Babel, de Babel, ist das Zentrum der Hexerei. c'est le centre de la sorcellerie. Aber es gibt auch so Thronen in der Schweiz. Mais il y a aussi comme ça un trône en Suisse. Es gibt mehrere Orte. Il y a plusieurs endroits en Suisse Der Geist der Hexerei wohnt où habite l'esprit de sorcellerie und die sind mächtig. et ceux-là, ils sont puissants. Und die haben so viele Leute gebunden. Et il a lié tellement de personnes Und die Hexerei ist stark, et la sorcellerie est forte weil er so viele Leute eingesperrt hat. parce qu'il a enfermé tellement de personnes. Und einige von denen, wie jetzt gerade da sind, Et certaines personnes qui sont là maintenant, Gott wird dich rufen, Dieu va t'appeler an diese Orte zu gehen à aller à ces endroits und zu proklamieren, et à proclamer Hexerei, sorcellerie, lass los. lâche. Lass die Gefangene frei. Libère les prisonniers. Es kommt gerade der Mantel über einige. Il y a maintenant un manteau qui vient sur certaines personnes. Dieser prophetische Mantel kommt. Ce manteau prophétique vient maintenant. Kommt jetzt. Ça vient maintenant. Es kommt über Ça dich. vient sur toi. Ist deine Berufung. C'est ton appel Zur Hexerei zu sprechen. de parler comme ça à la sorcellerie. Lass los. Lâche, Lass los. lâche. Es kommt. Ça vient, Es kommt. ça vient, Es kommt. ça vient. Und der Fluch über dein eigenes Leben wird jetzt zerbrochen in Jesu La Namen. malédiction de ta propre vie est brisée Es ist maintenant. zerbrochen jetzt. C'est brisé maintenant. Was dein Vater ausgesprochen hat, ist Ce zerbrochen in que ton Jesu Père Namen. a dit, c'est brisé au nom de Es geht Jésus. jetzt gerade weg. Es wird frei. Maintenant, ça s'enlève. Il y a la Ganz libération complètement, Ganz frei. complètement libre. Jetzt. Maintenant. Ist jemand, du hast einen Kropf im Hals und der Gedanke des Todes ist immer da und dieser Kropf wird sich auflösen und dieser Gedanke des Todes wird sich auflösen von dir Ja. und es soll ein Zeichen, dass Gott dich ruft. Il y a quelqu'un qui a une boule dans la gorge et cette peur de la mort va partir. Cette boule part et ça va être un signe que Dieu t'appelle. Gerade jetzt, Maintenant. jetzt. Maintenant. Das ist Befreiung. C'est la libération. Il y a la libération maintenant. Vater, gib ihnen diese Autorität, Père, donne-leur cette autorité Gefangene frei zu de machen, libérer les prisonniers wo sie wohnen. là où ils habitent. Es gibt einige von Il euch, y a certains d'entre vous, die wohnen an einem Fluss oder ja, an einem Fluss ils habitent le long d'un fleuve und du hast schon ein paar Mal gespürt, dass etwas Dämonisches ist. et tu sentais déjà qu'il y avait quelque chose de démoniaque là. Und der Herr sagt, Et le Seigneur dit, du wirst anfangen zu beten tu vas commencer à prier für dieses Wasser. pour cette eau. Und du wirst in diese Wassergeister sagen, Et tu vas dire à ces esprits de ces eaux, lass los. lâche. Lass die Beute frei. Lâche ces proies. Lass die Gefangene los. Libère les prisonniers. Lass die Gefangene los. Libère les prisonniers. Wow. Lâche-les. Ich sehe gerade, wie ein Feuer gerade in diesen Raum Comme kommt. un feu vient dans cette pièce Es maintenant. gibt ein Feuer. Il y a un feu, Dieser Gottesfeuer. ce Dieu du feu. Er berührt gerade diesen Raum. Il touche maintenant cette salle. Es berührt Menschen hier. Ça touche des personnes ici Es maintenant. sind Leute hier. Il y a des personnes ici. Deine Füße werden jetzt gerade dieses Feuer bekommen. Tes pieds maintenant reçoivent ce feu. Du spürst gerade, Tu etwas le berührt sens? die Füße berührt deine Feuer. Quelque chose touche tes pieds maintenant. Ce feu touche tes pieds. Es ist dasselbe Feuer wie bei Gott, bei Moses war. C'est le même feu qui était chez Moïse. Zieh deine Schuhe aus, hat Gott zu Moses gesagt. Dieu avait dit à Moïse, enlève tes chaussures. Aber Gott sagt heute Abend, Mais Dieu dit ce soir, wenn du dieses Feuer spürst, si tu sens ce feu,
Dann fang an, mit deinen Füßen zu klopfen. So. Alors commence comme ça à taper des pieds. Fang an gerade jetzt. Commence maintenant. Oh, es kommt gerade etwas in deine Il y a Füße quelque hinein. chose qui vient dans tes pieds maintenant. Du wirst an die okkultsten Orte gehen, Tu vas aller dans les endroits les plus occultes. wo Schlangen, wo Skorpione Il sind. y a des scorpions, des serpents. Und du wirst es so treten. Et tu vas marcher dessus. Und dieses Feuer wird kommen, und Et ce dieses feu Feuer va wird venir, kommen. ce feu Und va dieses venir, Feuer wird ce kommen. feu va Es venir. wird Feuer wird Ce kommen. feu va Es venir. wird kommen und ihr werdet Va anfangen zu venir. Et prophezeien. vous allez commencer à prophétiser. Und ihr werdet sagen, lasst Et los. vous allez dire lâchez. Schlange, lasst los. Serpent, lâchez. Was an diesem Ort geschehen Ce qui ist, s'est passé en ces endroits, lasst los. lâche. Das unschuldige Blut wird getilgt jetzt. Le sang innocent maintenant est fini. Lass los. Lâche maintenant. Lass los. Lâche maintenant. Es kommt in deine Füße. Ça vient dans tes Es pieds kommt in deine maintenant. Ça Füße. vient dans Es tes kommt pieds in deine maintenant. Ça Füße. vient Es dans kommt tes jetzt. pieds maintenant. Es kommt jetzt. Ça vient maintenant dans tes pieds. Und ich werde jetzt etwas mal in diesem Raum Je drin. fais maintenant quelque chose dans cette salle ici. Wir sind hier im Raum drin, Il y a des personnes ici. 20 Leute, Il y a 20 personnes. die kämpfen mit Depressionen. Ils se battent avec la dépression Schon jahrelang. déjà des années. Du bist heute Abend da. Et tu es là ce soir. Du kennst diese Depressionen. Tu connais cette dépression. Und du bist selbst gefangen Toi-même, tu es prisonnier im Gefängnis der dans Depressionen. cette prison de la dépression. Und niemand versteht Et dich. personne ne te comprend. Wenn einer nicht depressiv ist, versteht er das Quelqu'un nicht. qui n'est pas dépressif ne comprend pas. Du bist im Gefängnis. Tu es dans une prison. Und der Herr sagt, Et le Seigneur dit, heute Abend ce soir, wird dein Gefängnis aufgehen. ta prison, ta porte va s'ouvrir. Hier. Ici, Dein Gefängnis wird aufgehen. ta prison va s'ouvrir. Du brauchst nicht in alle Seelsorge alles zu erzählen. Tu n'as pas besoin de tout raconter en cure d'âme. Aber jetzt geht dein Gefängnis auf. Mais maintenant, ta prison s'ouvre. Es geht jetzt auf. Maintenant, elle s'ouvre. Es geht jetzt auf. Maintenant, elle s'ouvre. Und dazu kannst besonders du, wie depressiv bist. Et écoute, toi qui es dépressif Du, wie maintenant, du es kennst. toi qui connais Du, ça, wie du das Gefängnis kennst. toi qui connais cette prison, Leg nur deine beiden Hände auf deine Brust. mets simplement tes deux mains sur ta poitrine. Jetzt. Maintenant, Sei frei in Jesu Namen. sois libre au nom de Jésus. Das Gefängnis geht jetzt auf. Ta prison s'ouvre maintenant. Depression raus. Dépression, tu sors. Depression raus. Dépression, tu sors. Sei frei. Sois libre. Sei frei. Sois libre. Verlass dieses Gefängnis. Tu quittes cette prison. Du bist nicht mehr depressiv. Tu n'es plus Du dépressif. bist nicht mehr Tu n'es depressiv. plus dépressif. Und der Geist des Todes Et l'esprit de mort geht weg von dir. te quitte. Und das Leben Gottes Et kommt. la vie de Dieu vient. Und die Berufung kommt. Et l'appel vient. Weil dieser Gott des Feuers hier ist. Parce que ce Dieu du feu est là. Weil dieser Gott des Feuers da Parce ist. que ce Dieu du feu est là. Kein Gott der Religion. Et aucun Dieu de religion, Ein Gott wie lebt. mais un Dieu qui vit. Ein Befreier. Un libérateur. Ein Befreier. Un libérateur. Die Befreier ruft. Qui appelle des libérateurs. Jetzt. Maintenant. Jetzt da ist. Maintenant, il est là. Danke, Herr, Merci Seigneur. dass du jetzt, Que maintenant, wow, eine Salbung der Gegenwart Gottes wiederkommt. qu'il y ait une onction de la présence de Dieu maintenant. Gerade jetzt. Maintenant. Es sind Leute hier, Il y a des personnes qui sont là. die kennen die Herrlichkeit Gottes gar nicht. Ils ne connaissent même pas la gloire de Dieu. Und der Herr sagt, ich möchte sie jetzt Et le Seigneur dit maintenant, ausgießen. j'aimerais la déverser maintenant. Es gibt Leute, die werden jetzt so wie Parfüm riechen. Il y a des personnes maintenant, ils vont sentir comme des parfums. Es ist einfach freigesetzt. C'est libéré maintenant. Boah, es ist so, wie du jetzt gerade leichter wirst. C'est comme si tu devenais plus léger maintenant. Es ist jemand hier, Il y a quelqu'un qui est là. du zweifelst gerade noch ein bisschen. Tu doutes encore un peu. Und du wirst heute Abend nach Hause gehen. Et ce soir, tu rentres chez toi. Und wenn du die Zähne putzt, Et quand tu te brosses les dents, guck in den Spiegel. regarde dans le miroir. Du hast einen Goldzahn bekommen. Tu as reçu une dent en or. Gerade jetzt. Maintenant, Es geschieht. ça se passe maintenant. Die Zeit der Wunder kommt jetzt. Le temps des miracles se passe maintenant. Es ist jemand, du wirst merken heute Abend, Il y a quelqu'un qui est là, tu remarques ce soir. es fängt gerade jetzt an. Ça commence maintenant. Du hast ganz viel Öl auf deine Tu Hände. as beaucoup d'huile sur tes mains. Nein, du schwitzt nicht. Non, tu ne transpires pas. Es ist ein prophetisches Öl. C'est une huile prophétique.
Es kommt gerade über deine Ça Hände. vient sur tes mains maintenant. Und sogar wenn du es wegwischst, Et même si tu l'enlèves, es fließt weiter. ça continue de couler. Es kann möglich sein, dass es mehrere Tage fließen wird, C'est possible que ça va couler pendant plusieurs jours wenn du in der Herrlichkeit Gottes bist. quand tu es dans la gloire de Dieu. Das ist hier. C'est là. Komm, atme es ein. Viens, inspire. Ich sehe gerade, wie ein Parfüm Je kommt. vois comme des parfums viennent. Es kommt gerade. Ça vient maintenant. Es kommt. Ça vient. Wow. Es sind gerade Engel, die im Raum sind. Il y a des anges qui sont dans la salle, Gerade jetzt da. là, ici. Sie berühren dich. Ils te touchent. Danke, Herr, dass du ein wunderbarer Gott bist. Merci Seigneur que tu es un Dieu merveilleux. Wenn man das Klavier ein bisschen kleiner kann. Ist gerade hier. C'est là. Ist gerade jemand da, ein Engel berührt dich. Du spürst etwas Warmes, gerade dich berührt. Il y a quelqu'un qui est là. Tu sens quelque chose de chaud. Te touche. C'est un ange qui est là. Ein Engel berührt gerade jemand hier. Un ange touche quelqu'un ici Ist maintenant. gerade hier. C'est là. Sieh, wie Gott dein Herz heilt. Je vois que Dieu guérit ton cœur. Dieser Druck geht weg von dir. Cette pression s'enlève de toi. Du kommst in eine Ruhezeit hinein. Tu rentres dans un temps de repos. Es kommt jetzt. Ça vient maintenant. Danke, Herr, dass du ein guter Gott bist. Merci Seigneur que tu es un Dieu bon. Ein guter Gott bist. Un Dieu bon. Komm, atme es mal tief ein. Viens, inspire encore profondément. Du bist ein guter, guter Gott. Tu es un Dieu bon. Amen. Amen. Vater, ich danke dir für dieses wunderbare Volk. Père, je te remercie pour ce peuple merveilleux. Auch für diese Leute, die Zuschauer Aussi werden. pour ces personnes qui vont regarder. Auch du zu Hause werde Aussi toi gesegnet. à la maison, sois béni. Werde gesegnet. Sois béni. Auch Heilung fließt in dein Haus hinein. Aussi la guérison coule dans ta maison. Und der Ruf Gottes. Et l'appel de Dieu. Wow. Atme es nochmal gerade ein. Inspire encore. Liebt ihr Wunder Gottes? Prends les miracles de Dieu. Weißt du, ihr zieht die Gegenwart Gottes runter. Vous savez, vous attirez la présence de Dieu en bas. Ich glaube, gerade dahinter möchte Gott noch jemanden Goldzahn geben. Je crois que derrière quelqu'un veut encore donner Dieu une dent en or à quelqu'un, Als Zeichen des Übernatürlichen. comme signe du surnaturel. Wenn du heute Abend in den Spiegel schaust, Quand tu regardes ce soir dans le miroir du siehst es. et tu le vois, Gib einem Mitarbeiter oder einem Büchertisch Zeugnis. donne témoignage à quelqu'un de l'équipe. Und du wirst sehen, die Wunder werden sich die nächsten Tage beschleunigen. Et tu vas voir que les miracles les prochains jours vont s'accélérer. Ja, das Licht ist nicht stark genug, aber einige haben das Öl schon auf ihre Hände drauf. La lumière n'est pas assez forte, mais certains ont déjà un peu d'huile sur leurs mains. Wenn du heute Abend schaust im Spiegel oder mit deinem Partner nach Hause gehst und du hast vielleicht ein paar Glitzern im Gesicht. Et que tu regardes ce soir aussi quand tu rentres dans le miroir, peut-être que tu as comme ça des brillants sur ton visage. Gold von Gott. C'est de l'or de Dieu. Hast du Lust, dass die Herrlichkeit Gottes dich mehr berührt? Est-ce que tu as soif que la présence de Dieu te touche plus? La gloire de Dieu. Die Herrlichkeit Gottes. Sie kommt. Wow. Ist jemand da, du wirst heute Nacht aufwachen und du sitzt in deinem Bett und du wirst den Eindruck haben, dass Gott in deinem Zimmer ist. Cette nuit, tu vas te réveiller, tu es chez toi et tu auras l'impression que Dieu est chez toi, à la maison, dans ta chambre. Und du wirst mit Gott reden, Et tu vas parler avec Dieu von Angesicht zu Angesicht. face à face. Gerade Jesus wird es in deinem Schlafzimmer geschehen. Ça va se passer dans ta chambre Und du wirst so die erste Liebe wiederfinden. et tu vas retrouver le premier amour. Das ist ein guter Gott. C'est un Dieu bon. Das ist ein guter Gott. C'est un Dieu bon. Halleluja. Alléluia. Komm, atme es einmal ein. Inspire encore. Du darfst sagen, Herr, mehr, Tu as le droit de dire plus, Seigneur. mehr. Plus. Ich will mehr. Je veux plus. Ich will mehr. Je veux plus. Mehr von dir. Plus de toi. Mehr von dir. Plus de toi.
bist ein wunderbarer Gott. Tu es un Dieu merveilleux. Amen. Amen. Wir können den Moment wieder Platz nehmen. Vous pouvez reprendre place.